Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na, ntawm no ces kuv yuav tuaj tham me ntsis txog rau peb cov tsawb ntawm no na yog, peb cov tsawb no yog ib cov tsawb zoo zoo no, ib pliag no kuv mam li thaij kom ze zog rau nej sawv daws txhua leej txhua tus tau pom thiab. Tab sis ua ntej uas kuv yuav piav txog ntawm peb cov tsawb no ces kuv xav qhia rau nej sawv daws txhua tus tau paub hais tias nyob rau ntawm kuv no ces kuv kuj muaj cov channel YouTube uas loj thiab me qhib nyiaj huv tib si muag rau nej, yog leej twg xav yuav no ces hu tuaj rau kuv tus xov tooj yog 0871141177 no, yog kuv tus Facebook hu Nyas Peb Kuas thiab no. Ok, tam sim tsis tas piav ntau lawm, kuv yuav lov me ntsis cov nplooj tsawb no coj rau nej tau xauj na yog. Ok, nej xauj no saib mas ne. Ok, nplooj tsawb nws me me xwb tab sis mas daj daj nws twb yuav pawv lawm na yog. Ces ok, ces kuv kuj tsis tas piav ntev dhau lawm thiab, yog kuv mus nram ntej no xauj soj. Qhov tseem ceeb mas nram no mas kuv pom ib tsob qoov sav nram no na. Rồi, hóa ra đây có một cái cây nước như thế này. Rồi, tsob no ib pliag kuv li mam qhia nej ua lwm yam txuj ci rau tsob no na. Ok, ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua tus, kuv yuav los thaij kom ze zog na, kuv los thaij ze zog cov nplooj tsawb no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau pom. Ok, ntawm no na yog peb muaj cov nplooj tsawb, peb muaj cov nplooj tsawb uas nws luag ntxhi li no na. Cov no ib co yub tsawb ntau heev mus hov no rau tom no na. Nej xauj tom no saib mas yog, tom no nws kuj tsis yooj yim kiag li os. Ok, kuv thaij sab nraum no tuaj, saum no tuaj, xyov fais kam li no rau nej kom nej sawv daws tau pom na. Nplooj tsawb yeej laij liag li no xwb yom. Tej tsob tom tej no loj kawg thiab na ib tsoom phooj ywg na. Ok, ces kuv los xuas me ntsis kiv zog rau ob tsob ntawm no na. Ces tej thaum nej xyov nej puas pom kuv thiab los, tso li no kom nej pom kuv thiab. No nej xauj no na, no yog ib tsob uas, ib tsob tsawb kuv nyob ze rau ntawm thaj tsam no no na yog, ces kuv kuj ua nim no yuav los thaij tsob tsawb no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tau pom na phooj ywg na. Cov tsawb no ces yog yub tsawb xwb, cov yub tsawb no ces kuv kuj tsis paub tias xyov kuv yuav hais li cas rau nej txog cov yub tsawb no thiab tiag. Tab sis mas kuv qhia rau peb sawv daws tau paub tias cov tsawb no mas peb hu ua tsawb qhuav no na. Cov tsawb qhuav no no mas uas Nyab Laj kuj yuav cov txiv tsawb coj mus muag nyob rau sab Suav teb lossis tias lawv kuj yuav coj mus muag rau tom tej khw. Cov neeg lawv yuav coj mus ua nim no noj thiab, yuav coj mus ua dab ua qhua tej thiab na. Nws kuj zoo heev thiab nws kuj qab thiab os, tab sis mas raws li kuv xav mas kuv tsis tshua nyiam noj cov txiv tsawb no heev vim qhov nws qhuav qhuav, nws zoo li ntawd xem xem qhov ncauj, nplaum nplaum qhov ncauj li ntawd na ces kuv tsis tshua nyiam heev thiab. No cov nplooj nws zoo li no, nws me me xwb. Xyov yog nws me cuag luaj no li thiab kuv kuj tsis paub, xyov me no xyov nws txi nws yuav luaj li cas thiab os. Ok, ces tej thaum uas no kuv rov qab xuas ib lwm rau nej sawv daws tau pom na. Rồi, xuas ib lwm li no rau nej sawv daws tau txhua leej txhua tus tau pom thiab tau paub hais tias peb cov yub tsawb no na, yub tsawb mus hauv no puag tid no, nws kuj tsis yog tsawg li thiab os. Rồi, ces cov phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na, tej thaum txoj no ces kuv tsuas los piav li no rau nej sawv daws txhua txhua tus lawm xwb. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm txoj. Kuv ces kuv niaj hnub nim no khoom khoom tuaj thaij li no xwb na. Yog leej twg ho nyiam thaij li kuv thiab no ces ho hu rau kuv es kuv ho thaij rau nej. Kuv yog ib tug tib neeg nyiam thaij ua si li no no na tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus. Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus.